Boa-boa ni suru-suruan. Nunga marboa-boa suru-suruan ni Tuhan tu Maria. Jala gabi-gabian maibana siatod di porbadia. Tabi diho Maria nagok asi didongani Tuhan idoho. Hodo na pinasupasu sian akka buru-buru. Jala pinasupasu do para bueni bortianmu Yesus. O Maria nabadia inani debata. Tangyak kon mahami pardosaon nuaing dohot ditiki hama matenami. Amen. Naposo ni Tuhani doau. Sesaut matuau hobar tu na nidokmi. Tabi diho Maria nagok asi didongani Tuhani doho. Hodo na pinasupasu sian akka buru-buru. Jala pinasupasu do para bueni bortianmu Yesus. O Maria nabadia inani debata. Tangyak kon mahami pardosaon nuaing dohot ditiki hama matenami. Amen. Nunga gabe daging hatai. Jala maringanan di tonga-tongata. Tabi diho Maria nagok asi didongani Tuhani doho. Hodo na pinasupasu sian akka buru-buru. Jala pinasupasu do para bueni bortianmu Yesus. O Maria nabadia inani debata. Tangyak kon mahami pardosaon nuaing dohot ditiki hama matenami. Amen. Tangyak kon mahami ale ina nabadia ni debata. Asatama hami majak kon najinajihon ni Kristus. Martangi yang mahita. Ale Tuhan, ala ni boa-boa ni suru-suruan ni kuboto hamido naungga bejolma Yesus Kristus anak mi. Hupangido hami usehon maasim tubagasan rohanami. Asa ala ni sitaonon dohot silangna dibuan hami tu hamuliaon ni haheheoni. Marhite Kristus Tuhan nami. Amen.